بسم الله الرحمن الرحيم. قال أبو الحجاج المزي رحمه الله. Абул-Хьаджжадж ал-Миззи бохуш волчу Ӏелам стага аьлла, АллахӀа къинхетам бойла цунах: «لو سكت من لا يدري», хӀумма ца хууш волу стаг Ӏад эш велхьара, шена ца гӀуг ца дуьйцуш, «لاستراح», ша паргӀат хир вара иза, ша садаӀаш хир вара и, «وأراح», нах садаӀа буьтур бара цо, нах паргӀат буьтур бара цо. «وقل الخطأ», гӀалат дерг, галдаьлларг кӀезиг хир дара наха юкъахь. «وكثر الصواب», нийсаниг дукха хир дара, алсам дер дара. Ша дерриге а гӀуллакх дохийнарг Ӏад Ӏа ца хууш верг ву, Ӏилма ца хууш верг ву, шена ца хаий, ца хууш луьйш верг ву. ЧӀогӀа говза аьлла, дика аьлла, чулацаме дешнаш ду уьш. Тахана бусалба нах гал хьан баьхна? ЖехӀил нах баьхна-кх. И жехӀил нах Ӏад эш бац, боцурш хила гӀерташ бу, цӀе езаш бу, шайн цӀе яккхийта лууш бу, тӀаккха цара шаьш хууш болуш санна, хууш бу моттуьйтуш, шайл жехӀил болчу нахана хабарш дуьйцу, цара и бакъ ду моьттуш, шакхана цхьа хӀума хаьа моьттуш, схьаоьцу. Иштта и жохӀлалла яьржина ю, гӀуллакх галдаьккхинарг жехӀил нах бу, ла ца дугӀуш берш уьш бу, бусалба дин Ӏелам нах дӀабаха ца буьтуш берш уьш бу, ладоьгӀчхьана бовлуш болуш ю, ладоьгӀна Ӏад ца Ӏа уьш. ТӀаккха Дала бехк хьаьнга боккхур бу, жоп хьаьнга доьхур ду, Ӏад ца Ӏачаьрга бен. Дала нисдойла вай дерриге а.